Ai Taata nitukusiima habw'ekiro kya hati. Webale habw'oburungi n'obukuru bwawe. Webale habw'embabazi zaawe Mukama. Taata ntwikiriza kurora oburungi bwawe omunsi y'abomeezi. Ekiro kya hati twizire kusaba Mukama. Leka ekitiinisa kyawe kizooke omu bwomeezi bwaitu omu ibara lya Yesu. Mukama, leka emigisa yawe ezooke omu bwomeezi bwaitu omu ibara lya Yesu. Buli muntu weena owaraturora Mukama, leka arole ekitiinisa kyawe omu bwomeezi bwaitu. Leka arole okuganja kwawe omu bwomeezi bwaitu. Leka arole oburungi bwawe buhikiriire omu bwomeezi bwaitu. Ai Mukama ekiro kya hati, leka emigisa yawe enyakuli mu mwoyo erugeyo etaahe omu bwomeezi bwaitu bunu obw'ensi omu ibara lya Yesu. Heereza omugisa gwawe Mukama w'abakama. Heereza embabazi zawe ai Yesu. Heereza okuganja kwawe Mukama wange omwomeezi. Leka buli kisweko kyona ekibaire nikitanga ekitiinisa kyaitu kwaka kiihweho habw'omurro gwa Ruhanga omu ibara lya Yesu. Buli kisweko kyona eky'omunyanzigwa abaire akozeseze kusweka ekitiinisa kyaitu kikalema kwaka, ekiro kyati leka ekisweko eki kiihweho omurro omu ibara lya Yesu. Leka ekitiinisa kyawe kyakire ha bwomeezi bwaitu Mukama w'abakama. Leka emigisa yawe Eyeyoleke Mukama wange obutoosa, nyenkyakara, nyamusana, na rwebagyo n'ekiro. Leka emigisa yaawe Mukama egwe nk'enjura ha bwomeezi bwaitu. Ekiro kyati Mukama twizire kurangirra ngu tuhairwe omugisa omu ibara lya Yesu. Mukama twizire kurangirra ngu nitwimuka nituruga ha rulengo nitugaruka ha rundi omu ibara lya Yesu. Mukama w'abakama, enkonge zoona ezibaire zetaire mu mihanda yaitu, ekiro kyati amaani ag'Omwoyo Arukwera gaziihiremu. Kandi niturubatira ha mihanda ey'okuhikirra, niturubatira mu mihanda ey'obusinguzi, niturubatira mu mihanda eyine enjura y'emigisa ya Ruhanga omu ibara lya Yesu. Mukama ntukusiima habwokuba emigisa yaitu eyafiire etakahikire, amaani gaago okuhumbuuka nigaija Mukama kugarramu amaani mu migisa egi kandi nehikirra omu bwomeezi bwaitu omu ibara lya Yesu. Mukama ninkusiima habwokuba emigisa yaitu yoona eyehirweho etakahikire, ekiro kyati amaani gaawe ag'okuhumbuuka nigaleeta obwomeezi omu migisa yaitu. Nigaleeta obwomeezi Mukama wange omu bintu ebitukukora. Leka ekitiinisa kyawe kyeyoleke omu bwomeezi bwaitu ekiro kyati Mukama. Leka abantu bakurole ngu niiwe Ruhanga ow'abo abajunirwe, niiwe Ruhanga owa Sayuni, niiwe Ruhanga owa Isaleeri, niiwe Ruhanga wa Iburahimu, Isaka na Yakobo, Kandi niiwe Ruhanga wange. Mukama oyoleke mubwomeezi bwaitu ekiro kyati. Mukama oyoleke mubwomeezi bw'abazaire baitu ekiro kyati. Mukama oyoleke mubwomeezi bw'abanywani baitu ekiro kyati. Mukama oyoleke mubwomeezi bw'abanywani baitu ekiro kyati. Mukama oyoleke mu mirimo yaitu ekiro kyati. Weyoleke omu kusoma kwaitu Mukama w'abakama. Weyoleke mu byona ebitukusabira ai Taata. Turakukugiza habwokuba oli Ruhanga omwesigwa. Turakunyumiza habwokuba niiwe Ruhanga anyakutuha omugisa. Kandi Baibuli negamba ngu obu otuha omugisa, busaho orusobora kugusazaamu. Ntukusiima, ntukuha omugisa, ntukuha ekitiinisa. Ntukusiima ai Taata, habwokuba ibara lyawe linyumiziibwe, habwokuba obukama bwawe nibwija. Onyumizibwe iwe anyakuli haiguru muno. Ntukusiima, ntukukugiza. Oli Ruhanga ayaroho, aroho, kandi alibaho ebiro byona. Ibara lyawe linyumizibwe litiinwe ebiro byona. Ntukusiima Mukama oku ohuliire esaara zaitu. Omu ibara lya Yesu Kristo Mukama waitu tusabire. Amiina.